Ngu'rangi, karya Andi Agus. Rupa-rupami gautta, pappisangka rigaukang lalang ri batangkalenta. Inakkemi inni ana' tutide pangngisse'na, ana' tu risaromboko ri paranna tau. Tide tojeng pangngu'rangimmu, tide tojeng pappiamimmu, geleng rie' passaile ri boko, ri hattummu geleng ngisse' ngeja. So'di lesse' memang juai gurunta, labakka' bombang bara' ngiri', nalaerang tonjuangi pa'mai' baji'na. Kalenna ri tamparang langgulung bombang. Ri rasamminni sarenta, cara'de' gele', dango' nambai. Kupau-pau tonjuangi hattunja pappasanna, ana' kittallasa' simata jarung, tide kulleta. Tide kulleta ampatide pangngamaseanNa Allata'ala. Tide mamputa ampagele' kilasare pangngisse' gurunta. Langnguraki lingka, ampagele' risse' lalang. Langnguraki ngisse', ampatide guru. Tide tau rie' pakkullena ampatide guru, saba' rie' passamaturukanna tau riolota. Nakua jua pauna, iamontu sinara' ampapanynyinari guru. Piamui sai sarenta.